kan tun lai khawvela hian kholum zwa zel global warming hi kan theu nge yanga kan chena khawvel sikle sa hi alum bel zelani kholum zel wang hian khawvela vorte atui bel zela tuifin ria chim chinpo asan bel zelani tuna hian khawvela vur khal cubic miles maktadwai nga chuanga oma chu khawvela tui omek aya let lia tamani scientist te suidan chuan heng vur khal te hi tui vek tur chuan kumsanga chuanga ngaya ma se heng vur khal te hi thok le khata tui ta phut se enge thlengang ti ingai to nga yem tun tum zo pro video a hian khawvela vur khal te hi tui ta phut se thil thleng tur kan thlir hole dona channel subscribe like comment le share lam kha min lauti sakvela o global warming le climate change chungchang hi mishing ten hunrei tak chung har sapna kan machon me kan to a scientist ten a hong thalo veng turin theito pan chwa mek bokani khawvela vur khal zungzung hi tuya changvek ta se chuan tuipui hi meter somruk paruk fit azani somparuk velin asan beldona khawvel pumpuya tuipui hnai khopui te tan chuan chiat narap thak tak atheng dona heng tuipui kam khopui te hi sumdon mun pui berle rammason na inga na ber ani ti kan chat vek kha khopui lian tak tak tui hnuaya apil dona khawvela cheng 40% zetin an chen na mun an chwa sanangai dona ni tui chim san wanga kan buai lui kara hian tui hnoi lama thil thalo tak atheng don bok chu tuipui al salt water in mishing te in bear fresh water tam tak aron ti bol hlo dona tui in tur nei levin mi tam tak anom dona ni kan tui lak na tam tak achedona achelo po in tak lawa achang dona mishing te tan dam chwa har sa hle dona ni Greenland le Antarctica khu tu vort ang te hi fresh water an ni a tuiral ta se chuan khawvela tui in tak fresh water 69% zet atuiral ti na ani dona atwe in tlak to don lo mai baka tuipui kaldan ocean current baka sikle sa weather pattern thlengin nasatakin angong donani Gulf Stream ocean current hi Europe marlama boruak lumnuam takkeng tuani a hetianga omtir theitu hi Arctic tuipui altakle muktak wangani fresh water tam takin apol chuan atho tur ang athok theilawi mo athok lo top don ti na ani a chutiang ani chuan Europe marlama boruak lum engma a omdon lawa khowot lutuk mini ice age atheng hial theiani Himalaya tlanga vorkhal glacier hi atuiralani chuan thil poi taka thleng don chu boruak thalo DDT tam tak tuna hian akhal nan wangani heng DDT te hi vur hian hunrei tak chung akhal nan thina ma se vur atuiralani chuan lui dil le tuipuya he chemical lo tak hi alut dona tura achang vek dona mishing mai baka nungcha zongin antuar vek dona ni shia thiama ol samnan khopui shangin ator dan tur chen khat thlir hawang New York hi in chong sang tak towers le skyscrapers tamna mun ani a US khopui zinga mishing cheng tamna ber pol ani bok fit za chuang chin building ringot po sangsari chuang omna ani a ma se building sang tak nei ma se New York hi tuipui zol sea level ain meter som vel lekin asang zoka hetiang hi ani awangin khopui zong deu tho hi tuipui hnuaya a omdon ti na ani he thil hian ngong ani na sadon hle a leinoi kong sapwe aman thei don lawa achim pil lo laya po in hnuai lama tui atling don thawa electricity a omdon lawa boina thlen na satdan tur chu ingai to thiam mayem hei hi abul chan na tur chau alani zui heng thil thleng theya wang hian he khopui po hian in ven na lam angai to a kumsang ni som pakwa khan New York City Mayor Bill de Blasio chuan Manhattan thlir kar lian zo ka siam adu thua soya East River lama meter za somnga pahni asangin siam adu a Financial District le abul nai vel tuipui chim chin lo sang thut laka aveng him thei donani hemi ma hian de Blasio hian Hurricane Restoration Fund atan dollar tluk le ding on somli pathum lai alo invest to a hemi puisa then kharatang hian tuipui danna sea walls siam ani a omsa aya sang zoka siamani New York vaukama thlipui danna le floodgate siam tura ruaman na siamani boka tui chim chin sang zel le tui phone na satak laka in vena turani
Osaka, Japan. Japan ram khopui berpo launito thin hi kumzatam takchung economic le commercial center alaunito a Tokyo data mishing cheng tamna berani. Osaka hi tuipui ayen meter somthum pasari in na sangzoka tuilian le thlipui atwar fau chinani. Kumsang ni sompriat khan Osaka a thlir kar siam chop chunga Kansai International Airport a thlipui tle nu a tuiliana nasatakin chiat na athena airport po khar angai pha hiala khwazin mi sangthum vel an tang khangani heiwang hian he khopuin vawkam anei te nasatakin an ngai twa pha a Osaka a hian tuilian dan na shang seawall floodgates barrier le pumps te da ani a hemi mang hian lei hnuai kong subway ya tuilut tur dan ani thinani tui chim chin sangbel wang hian thlir kar chen khat phei chu pilvek theidin huna anding meka chungzinga pakhat chu Kiribati hi ani he Pacific thlir kar hi tuipui chim chin ayen meter ni vel lekin sanga tun angzel hian Khawvel kalani chuan kumsang ni somnga a chuan thlir kar tamzo khi tuina chim pil donani he thlir kar a cheng te hi din mun hlawom taka anding meka climate change twarna saber tu zinga mi anni an sarkarin thlir kara cheng mi nuai khat sing khat velte him theina turin na satakin ma alarenga ma se tuipui chim china san zela wangin Kiribatians tam takin an in le law an chwa san to ani heti lai hian chen khat chuan an chwa san du chuang lova an boina chin fel dan tur an zong thung ani kumsang ni somni khan Kiribati president Taneti Mamau chuan an chena thlir kar tui chim chin ayati san dan turwa man atlang zara hei hi an ram him na turin apoi mo hle ani khochen khat ram chung laililama sonlu ani a leilung kalral tur ven na turin thing tam tak an phun boka thlipui laka in ven na tur ani pa bokani platforms le seawalls siam thlengin an ngai to a ma se asen sawa tam don ema wangin an pam tul le ta ani Kiribati sarkar hian Fiji rama thai chin na tur alei ho hiala chiat na rap thak lo thleng poni se an khwale tuiten in benbel nan an mang theidon ani World Bank po in climate change wanga Kiribati le Pacific thlir kar chen khata chen na in chan titan in hong turin Australia le New Zealand angina tuna ri chuan New Zealand sarkar chawin hengin na hi ala changa kumkhat chungin Kiribatians somsari panga anram chunga pemlu an phal sakani Mumbai India sumdon munpui pakhat Mumbai po hi kumsang ni somnga a chuan tui hnuaya pilmai theidin huna ading mek ani Mumbai ko pui hi atlang pui thu average in tui pui ayen meter sompali vel chawin sanga India a chuan building sang tam na berani Mumbai ko pui a hian building sang zwal sang sari chuang set a oma heng skyscraper tamzo khi mishing chen na residential ani a Khawvela skyscraper tam lama pasari na ani phak hialani Mumbai khopui chimlam hi tuipuyen kumtelin achim sang tela he thil thleng beilet nan hian central sarkarin ma ala a Maharashtra Maritime Board nena malangal turin shatirani wawkam siam chop tia vut che khole tuipui chim sang zen laka invena project shang siamin ma an lameka sai ip geobags emo thildang mangin wawkam meter za achanga zathum in kara in dan na bang anrem khomanga hemi hnung lama hian vaivut an chung khatanga thing an phun don ani heiba ka hian munchen kata chuan seawall siam tumani a tuna beach mek te ti chelo thei tur ang ber ngai to ani bok Miami USA Miami khopui po hi tuipui ayen meter ni chawin sanga East Coast lama mishing chen tamna khopui pathum na ani he khopuya skyscraper zathum chuanga oma tun nai chawa he khopui hian tuilian atwar fawa tuifon sang wang le thlipui storm surge awang ani chin storm surge awang hian Miami wawkama tui chim china sang thina ramle bungrwa tam tak ati chhina ni he harsat na thleng beile tur hian Miami khopuyen ma alarenga tuipui level aya sangin kong siamani a tui tamlutuk pai bawna tur pump station le drainage system siam ani bok wawkama thing tam tak phunbel ani boka leilung kalral tur ven na le thlipui laka in ven na ani ngal bokani Arctic lama freshwater khal chikhat permafrost anti mai a oma heng permafrost te hi atuiralani chuan thil hlau tak a thleng donani
Arctic permafrost hian chemical hlau tak chikhat mercury gallon maktadwai som panga vel zet akhal nana tuna khawvela mek zat vel zet ani heiba ka hian permafrost athil organic matter te hi microorganisms atitan chathalu tukani a hemi an ezo chuan mishing tan boruak thalo carbon dioxide le methane an pechuak dona chu chuan kan boruak atibul hlo donani kan boruak atmosphere boruak thalo atam dona wangin tun ayen khawvel hi degree celsius pathum point panga in alum bel dona he khulum wang hian lui tui le dila tui tam tak akang dona chu chuan khokheng a thlen dona thlir boruak angmayin kan boruak a dona ni Mizoram hi chu chimpil velo ma se nasatakin kan buai dona chu wangchuan boruak lumzel tur venan thingphun war deuh dewila kan ram ngone isa te hi ti chereu lovin duat takin ian kulang u he video hi i chan tiran chat ve theina turin min lo share sak keu la o